Yeka dugeneste kuba kwaragukurikirana uyu mwanya kuko ndabizajyanya ari umuntu akwadukurikirana yakuye mwinda kandi akuze ugasanga afise n'uburyo you see niki kintu uwo mubwira ujya muntu yani yoba ariko ari yumve no kunakura mwinda kandi afise ukuntu yobesha umwana canke yo ariko arapanga kuzokura mwinda yene ibiri canke amaze no kukuramwo n'izindi nda nyinshi niki kintu nyene uwo muhanura no muhanura naye kurema akayigumizamo naho yo babaye mu buzima buba akayigumizamo ko nyene akaguma atera abandaya akomeza arondera ubuzima ntabwo bagutwenze mu mubamwe mukaje kurangiza amashuri oya none byagenze gute kukira umwana mutoya kubeki wahisemwe ukomeza juste nyine kumva yuko wokomeza gutwara inda byanga bikondo gomba kuba gifite ishingano nyinshi zo gukora umunsi umumenya juste kutwayinda wavyifashemwe gute yavyifashemo neza bya vrai ego mu mugabo umaze kumbya ko yuko ufise inda aciye nezewe bya vrai ego ntabwo gize nka bya bindi by'abandi ati ngo ngo je wacu na papa wanje ngo ntabwo yarazi gutera inda ntabyo nakubwiye oya nyene niwe yagukuye n'ubusugi cyangwa ari uwambere agukuye ubusugi ari uwambere ankwe busugi aho mugabo wawe akagira kabiri yani yasaze utari isugi mu camake right none byagenze gute kugira ngo juste yene yani like nka love story yani inkuru y'urukundo rwanyu yari imeze gute mwawuriye nyene muteretana gute juste ibintu nk'ibyo yasanze niko ndadandaza udandaza iki naho ndadandaza imisigati nyibarabara okay acarambaza ambajije ndamubwira izina ry'wanje n'ingene twomenyana ndamubwira nyene bigenda uko turahurira ahantu tumaze guhurira ahantu biravuko urumanya byafashe bula bakunze bakoresha umwanya media kaneze ko umeze neza nukuri tugenda ameze neza nk'isa nyene ni Stone behind the camera turi kumwe na Pax by the way juste twari turi ahantu muri tournage juste nyene yo umuntu ariko akora clip cyo tubaje nyene uyu siji ni kwite mama ni kwite dada yote juste nchambona uno mu mama ngaha anya juste nyene ica ewana kweri sinobeshe ivyo novuga ndabwira umugezi waje ati none nkujya mwana wamuhoye iki ariko nyuma ngaho ncambura shize nyene haje kibazo nyene gice gitungurwa kuko urabona bisa nkaho umengo aracara umwana mutoya sivye kuyo ni kibazo cyambe twamubaje ati mbega mutumubare bebe shambi wagutokwa tejinda baramufunze hama cyatubwira ati ngo barabanye mambo umeze neza yego witwa nde nitwa Ingabire Kevin akeshi bakunda kuvuga ngo nta mukobwa yigera yivuga izina nashaka mbaza ikibazo mbega ufise ibambe ngo nta mukobwa yigera avuga imyaka yiwe ariko bino uyu munsi bibaye ngombwa ko ndakubaza imyaka yawe kugira ngo bize kumereza umuco yani uwuzuye ku kiganiro tugiye gukorana juste iminota mikiya gusa ufise imyaka ingahe 19 bya vrai yego kuko ibinye bikunda kuba ari gusa nk'umukobwa bayatwaye ndakiri mutoya amaze gutwara ndakiri mutoya bigaba biga ngo bayiko yikuza imyaka kugira ngo wenda umugabo wiwe atagira ikibazo wamufunge nyene bigo shaka kuvugisha ukuri ntaco bitwaye 19 nyene wewe wamaze kurangiza amashuri oya none byagenze gute kukira umwana mutoya kubeki wahisemwe ukomeza juste nyine kumva yuko wokomeza gutwara inda byanga bikondo gomba kuba gifite ishingano nyinshi zo gukora umunsi umumenya juste kutwayinda wavyifashemwe gute yavyifashemo neza bya vrai ego mu mugabo umaze kumbya ko yuko ufise inda aciye nezewe bya vrai ego ntabwo gize nka bya bindi by'abandi ati ngo ngo je wacu na papa wanje ngo ntabwo yarazi gutera inda ntabyo nakubwiye oya nyene wow none nda ya mbere cyangwa ninde ya kangahe ndambe wow ama iwanyu naho babyifashemwe gute kuko uracari mutoya ntabwo bigeze bagira n'icyo cyo gushaka gufungisha umugabo wawe barabivuze nyene mugaturihorera turabireka wakoze ikirego oya kwihorera sinibaza ko ari sinibaza ko cyari gisubizo cyo kurangiza byose yani nike kintu wafashe nk'umwanzuro ku buryo bibonye batagomba kubyinjiramwo ati yani bagufungira umugabo twarabyumvikanye turi babiri wowe n'umugabo wawe ego muchama kuri muri babandi batahura ati kugira ngo mubikore ntabwo ari we yabishatse na warabishatse nico gituma byose nyine uratwara inda niyo mpamvu wabona ko badakwiye gufunga umugabo wawe ego
Wow, nyene cambere kweri felicitation. Ndakunze uburyo witwayemwo kubera ko hari abagore bakuze bafise n'imyaka myinshi cyane kandi unasanga bafise n'ubuzima bwiza ariko bamaze kugira kukunda ukumva ateka nta muri legend vyarakiri mutoyo ugasanga nyene amada nyene barakuyemo. Wewe bega niki kintu wiyumvisemwo yani kidasanzwe cyane inyuma yo kumenya juste nyene yikufise inda rero? Naranezerewe. Yuko mfise inda. Bajya bakuru bawe nabo bafise amada bamwe batwara amada bakayakuramo batwara amada bakayakuramo bobo niki kintu wobahanura mu bisanzwe kuko umwana mutoya nubwo umwana mutoya ko wafashe umwanzuro ukomeye cyane urinze n'abantu bakuruta imyaka batigera batekereza niki kintu ubabwira? Narabahanuwe ndababwira. Okay, arebo bahanuye kadugeneste kuba kwaragukurikirana uyu mwanya kuko ndabiza ajyanye ari umuntu kwadukurikirana yakuye mwinda kandi akuze ugasanga afise n'uburyo. You see niki kintu wo mubwira ujya muntu yani yoba ariko ari yumve no kunakura mwinda kandi afise ukuntu yobesha umwana canke yoba ariko arapanga kuzokura mwinda nyene ibiri canke amaze no kukuramwo n'izindi nda nyinshi niki kintu nyene wo muhanura? No muhanura naye kurema akayigumizamo naho yo babaye mu buzima buba akayigumizamo ko nyene akaguma atera abandaya akomeza arondera ubuzima. Ntabwo bagutwenze mu mubambwe mu kibanda? Barantwenze. Wavyitwayemwo gute nyuma yo kugutwenga? Naravyihoreye. Wow, bisa nkaho umenga ufise umutima udasanzwe. Mwakundanye imyaka ingahe n'umugabo wawe? Imyaka mikeya gusa. Nk'ingahe? Nk'ibiri. Imyaka ibiri si mikeya kuko nka jewe imyaka ibiri si mikeya imyaka ibiri ni nyinshi imisa ya majini. Nyene. Wow, none umugabo wawe rero arakora canke bimeze gute? Arakora. Okay. Yatangiye gukora maze gutera inda canke yarasanzwe akora before yuko anagutera inda? Yarasanzwe akora yuko atarantera inda. Ubwo nyene rero bisigura ko bitagugize bimufata umwanya wo kwiyumvira ati ngo oya iyo nda si wanje. Na numwanya na muto basi yagerageje kwihakana? Oya. Kabisa umugabo wawe n'uyuba naka nta muri legend yanki kibondo shaho. Ubu rero wiyumva gute kuba vubugiye kuzokwitwa mama? Uri gupanga iki ukungera ugomba kuzorera abana? Kwata yanashaka ndakubazera ikintu. Wavuze wakundaye n'umugabo wawe imyaka ibiri, sivyo? Byatanguye gute kugira ngo uhure nawe? Mbega ho yari umukunzi wawe wakanga umugabo wawe? Yari umukunzi agira kabiri. Niwe yagukuye n'ubusugi cyangwa ari uwambere agukuye ubusugi? Ari uwambere ankwe ubusugi. Aho umugabo wawe wakagira kabiri yani yasaze utari isugi mu camake right? None byagenze gute kugira ngo juste yani like nka love story yani inkuru y'urukundo rwanyu yari imeze gute mwawuriye nyene muteretana gute juste ibintu nk'ibyo? Yasanze niko ndadandaza. Udandaza iki? Naho ndadandaza imisigati ngibarabara. Okay. Acarambaza. Ambajije ndamubwira izina ry'wanje n'ingene twomenyana ndamubwira nyene bigenda uko turahurira ahantu tumaze guhurira ahantu biravuko urumanya. Byafashe igihe kingana gute rero kugira ngo wowe ujyamane n'uyo mugabo wawe? Inyuma yo kukubaza izina uko wadandaza byagufasha igihe kingana gute kugira ngo ujyamane nawe? Twararyamanye nawe. Acigiye kingana gute yani muhuye? Twaramaze kumvikana kwanza turahura. Okay. Tumaze guhura amare tuza turamenyerana boro buhora zarambwira candaza renza ndaza niho rero byaciye bibi. Aho musanga mwigeto nyene bibanye nk'ibisanzwe. Mbega iyo ndawe ufise amezi angahe? Amezi 4. Oya yo sindamezi 4. Oyirarenze. Oya nagenda umupapa ndafise umwana yani ndazikungene ndazigenda zikurakura nyene nagenda umupapura benshi nanda y'amezi 4 inganuko kubona. Oya ni amezi 4. Zavre? None nk'ubunya biramutse bishitse umugabo wawe atambwe kuko urabona ukuntu abagabo barabihinguza ukuntu ugatanga kumva cyangwa kuvuga ati iyo mimbako so yatakwango kwanza susina nubwo nagusanze uri isugi wosanga nyene yani umugabo yani yagukuye ubusugi ari washobora kuba yaranaguteye indo on yani witegure kwifata gute nk'ubiramutse bishitse umugabo wawe agatandukana nawe kandi ugifise inda cyangwa ufise ikibondo? No kwironderera nkironderera ubuzima nyene nkuko nari nsanze nironderera. Ariko iwanyu wanase yuko bamufungisha bisigwe ko nubwo nasubira iwanyu? Oya sinosubira iwacu norondera amara yo kuja kwipangira. Nyene ukirerana umwana wawe? Okay. Mu mugabo aramutse yemeye kugumana nawe witeka? Narakimwe twogumana.
naro gufise umpango kuzo muca inyuma oya ndabutse ndagusavye tumuca inyuma nuwo vyemera oya vya vrai n'umugabo ni bogare nkanje nyene isina ya nyene nariko ndajokinga mu vyukuri kweka ndagukeze sana bari yani ufise umutima ukomeye ntabwo usanzwe no kuri kw'Imana kandi yani ukuntu wafashe umwanzuro wo yani wo kwemera kurera umwana gisine ungana uko kuntu nubwo naremera gisine ko ufise imyaka 19 ko je ndakuraza exactly mbona uri muri se mu myaka 16 14 yani ni myinshi cyane kabisa nyene felicitation rero ego umaze gupanga izina ry'umwana oya ataramenya bari bega mwana bati umuntu afise inda abagomba kujya neza abagomba kugira iki umugabo warakora ishoka byose kuburyo nyine urira ku mwanya ego nyene wow bega wavuze ngo witwa nde Ingabire Kevin Kevin wow ndagiye sana kuvugana nawe Kevin kandi wakoze sana nyene kudusangiza ano makuru nyene nk'ibisanzwe ego namwe murakoze muvugana abakunzi bakoresha umwanya media yambu ugakoresha umwanya media yambu koresha umwanya media yambu yego shaho ego nyene ndagiye kuvugana nawe shishira umwe ndagukunze ukuntu we nigo nyene kuko je ndakunda abagore b'intwari for real kandi umekinge shuwa utazomera nk'aba bagore baca babyara abana bagacataka kuza babe yataka kuko muba mwavyaye mwababaye ugatanga kuza ufata umwana nabi ngo nakaye ngo je ni mama wiwe nuzi umuhereza uburere wewe abavyeyi bawe bakureze ugomba kuzomutahura nyene nkuko ngene wifuje ko wewe gutahura sije ego nyene kubitangare akunza akoresha umwanya media nyene yise byari ngombwa gise nyene gusaba nyene dushaka kano kaboro nyene ama murakunzwe nukuri kw'Imana nyene murakunzwe yari araba kuri kamera nyene Stone kuri mic pesi mwe